na kusema ukweli tuko pamoja. Ndiye ndire hende ingiuma haria andu mari. Turanyitana. Atithie gacera cagara na kuu na kutoka leo mtaona. Hata wale wadosu wengine wale wa rika yangu. Hata leo nikija hapa kumahuragira thimu kamera niko hapa. Mtaona wakija hapa. Lazima wakuja hapa wabatizwe. No kinya moke mabatithio. Neguo? Mheshimiwa Senator, nitaigua ngenia muno. Tondu ni wanjira kuri andu ange marenda giti giki Nyandarua. Ni kurigagwo. Kweli ngutengere ihenya ri ndi wika. Ihenya ri ihenya ri ni kurigagwo. Imana kia kinene muno. No riu ndaigua gukire na ki